أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайна мархи бутт ма-хаъара юккъал тӀех а иккхина дӀабоьдуш бу. Вай мархи бутт дӀаболабалале ала а элира, юккъе девллачул тӀаьхьа чӀогӀа гӀелла вай аьлла. Ӏуьйра ламаз хаза маьждиг дуьзна дуй те аьлла, хьалелаш вала хӀинца. Ах сов дӀабевлла вай. Кхаьббаг ду хьуна. 17 марха а ма дацара, 18 марха а ма дац, масех кӀадделла вай. Бутт чекхбаллалц тасало, Дела реза хиларш. КӀад ма ло. Таравихьашкахь юха маьждигаш дасаделла вай. Оццул ледар хӀунда ду те вай? Цхьана баттахь дижац ца дало хьуна. Оццул чӀогӀа ницкъ хуьлу хьуна, Ӏуьйра ламазе веачий, вуьшта юучун молчун гӀоттуш ма во. Ван а веана, 20 минот яй, оццул ницкъ хуьлу хьуна. Оццул гӀелло хьо. Ӏуьйра ламазе веа, терхье веана, ах сахьт даккха, оццул гӀелло хьо. Дала даа а дича, вуза а вича, мала а дича, тӀедогӀа а делча, массо а аьтто а бича, Делах эхь ца хета хьуна, чохь раьзвелла Ӏа. ХӀунда дисина вай? ХӀунда гӀелделла вай? Цхьа жима хӀума дина, гӀел ма ло вай, кхин дукха хӀунда яц вайгахь? Эхь ду-кх и, валлахӀи ду-кх. Ас ахь дан мегий, ас ахь дан мегий. Цхьаберш иштта бу, цхьаберш вообще ба бац-кх. Дукха хан яц вайн йиснарг, жимма катван деза, Дела реза хиларш, ламазе а дуьйла, таравихье а дуьйла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма боху: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». И мархи бутт денбинарг мила валахь, денахь марханаш кхабарций а, буьйсанна таравихьаш дарций а, тахӀажжуд ламазаш дарций а. И бохбинарг мила валахь, цуьнан къинош Дала гечдийр ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу мархи баттан кхо дакъа декъча, 10 декъош, декъча, 10 деношка декъча, кхоалгӀа дакъа оцу хьалхара шина декъелла а деза ду. Оцу кхоалгӀачу декъангахь вай кхин чӀогӀа къахьега дезаш долу вай, оцу кхоалгӀачу декъангахь уггар чӀогӀа гӀелла-кх вай. ХӀунда? 1000 баттахь ахь динчу Ӏибадаталла а дукха Ӏибадат доккхуш ду ахь Лайлатул-Къадр буьйсанна хьо нисвеллехь. И Лайлатул-Къадр буьйса муьлхачу буьйсангахь ю, хӀокху буьйсангахь ю аьлла, билггал тӀетаьӀӀина хьахийна яц иза, хӀунда эцу 10 ден чохь вай къахьегийтархьама. Уггар лахара барам, хьо кхин буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш вац, хьо маьждигехь иӀтикаф деш вац, уггар лахара барам и Лайлатул-Къадр буьйса лаца, хьо таравихье веача, ахь имам валлалц, имамца таравихь дича, оцу буьйсанна и Лайлатул-Къадр нислахь, оцу юкъа нислур ву хьо ма боху вайга. Вай паргӀатдевлла-кх вай. Цундела мала ма ло, Дела реза хиларш. Аса белхех дуьйла ма ца боху шуьга. Белхех-м вай да ма ца догӀий. Оццул чӀогӀа шайга леррина баьхкашехь 20 стаг вара-кх оцу основа кешнашца цӀандан веанарг. Эхь ма ду иза. Цхьа вара дахалла цу кетӀахь веган. Вай дӀадаханчу хьехамехь дийцира закатах лаьцна. И закат вай элира, бусалба вежарий, ламаз санна АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина ду иза аьлла. ХӀо хьаьж дехка воьдуш вуй хьо? Изза ду хьуна иза. Хьо ламаз деш ву, ламаз дича хьо муха хетар вара хьуна? Закат дичи изза ву хьуна хьо. Цундела хьоьгара закат дагӀахь, и закат ахь охьадилла дезаш ду, и мискачу нехан хьакъ ду иза. Мискачу нехан хьакъ ду иза. Амма и закат луш хила болуш болу нах церан дозалла дуьйцуш, АллахӀ Дала декъала хила бу-кх и муъминунаш аьлла, хьахийна хила болуш болчарна юкъахь бу-кх шайн даьхнех закат дӀалуш хила болуш болу нах. «والذين هم للزكاة فاعلون», аьлла-кх АллахӀ Дала. Уьш бу уьш, кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатина кӀелхьарбевр болуш, кхана догӀучу къематдийнахь ялсамане чу гӀур болуш болу шен лайш, уьш бу уьш, шайн даьхнех закат дӀалуш берш. Цундела закат хьоьгара догӀуш делахь, Закат Далла даьхни долуш хьо валахь, бежана хуьлийла, уьстагӀ хуьлийла, эмкал хуьлийла, я вуьшта даьхни хуьлийла хьан, оцунах закат ахь охьадилла дезаш ду хьуна, хӀунда аьлча хьан нагахь хьо бусулба ву ахь бахахь, хьан дин, хьан ийман богӀам бу хьуна, иза ахь галдаьккхинчул тӀаьхьа хьоьгара дин галдолуш ду хьуна. Оцу закат луш хила болуш болчу наха, уьш ялсамане чу гӀур болуш болу нах бу элира вай, закат луш хила болуш болу нах. И закат луш хила болуш болу нах, ялсамане чу гӀур хила болуш болу сифаташ церан дуьйцучу, церан цхьа сифат ду иза, церан цхьа куц ду иза. Дуьнен чу болчу хенахь закаташ луш уьш хилар. ХӀунда лора цара и закат аьлча, дера лора, масийтта бахьана дуьйцуш охьадогӀуш дара вай, АллахӀ Дала фард дина шайна тӀедиллина дела. АллахӀ Дала дӀало аьлла-кх цаьрга иза. Делан омра кхочушдеш дӀалуш бу уьш. И дийцира вай. ШолгӀа, вай элира, и закат луш хила болуш болчара закат ло, хӀунда аьлча и закат далар ялсаманен чу вуьгуш хила долуш долу бахьанашех цхьа бахьана дуй шайна хаа дела. Бохург хӀун ду? Хьо закат луш валахь, ялсамане чу ваха бахьанаш ду, вайна билгалдаьккхина Дала, Делан Элчано а. Цхьа бахьана хьаийци ахь, цхьа бахьана леци ахьа. Закат хьо луш хилар бахьана долуш, кхин цхьа бахьана тӀекхийти хьуна ялсамане ваха. Цундела и бахьанаш мелла тӀегулдан дезаш ду стаг шегахь. КхоалгӀаниг, цара закат лора, хӀунда аьлча уьш билггал тешна бу, и закат дуьнен чохь, и закат дӀалуш хила болуш болчу нахана АллахӀ Дала шен къинхетам тӀебалхош хилар хаьа царна. Дала шайх къинхетам бийр буй хаьа царна, и закат луш хила болуш болчарна. ДоьалгӀаниг, цара закат лора хьуна, царна билггал хаьаш долу дела, и закат даларо АллахӀ Дала кху латта букъ тӀехь и хаза таро ма-везза дӀатарвой шайна хаа дела. Аьтто барца, таро ярца, шен меттиг лоцуьйту Дала цуьнан латта букъ тӀехь. ПхоьалгӀаниг, закат луш хила болчара закат лора шайн догӀмаш, шайгахь йолуш йолу ледарлонашех шайн догӀмаш цӀандархьама, шайн даьхнех цхьацца ледарлонаш юйла дела, цу юкъахь цхьацца дуй баарш хуьлу дела, кхидерг хуьлу дела, оцу закатан юкъахь йолуш йолу эшам, недостаток эр ду-кх цунах, оцунах шайн даьхни цӀандеш, оцунна закат дӀало цара. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها». Ахь дӀаэцалахьний церан даьхнех закат хьаэцалахьний, оцунна царний церан даьхни цӀандеш, церан догӀмаш цӀандеш, боху Дала Къуръан чохь. ЯлхолгӀа бахьана хӀун ду аьлча, и закат луш хила болчара закат ло хьуна, АллахӀ Дела и ца делча, АллахӀ Дела оьгӀазло шайна хир юй хаьаш, жоьжахатенах кхоьруш, Делан Ӏазабах кхоьруш, цундела закат ло цара, церан бахьанаш, цара закат даларе бахьанаш, уьш хьадуьйцуш ду вай. ХӀунда аьлча везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь ша дала а дезаш закат дӀа ца луш хила волчунна, дуьнен чу, эхартахь АллахӀ Дала цунна Ӏазап лун долу дела. Дуьнен чохь цунна хила долуш долу Ӏазап хӀун ду аьлча, فإن مانع الزكاة, и закат ша дала а дезаш, хӀетте а и закат дӀа ца луш хила волуш волниг, يعيش حياة الضنك, цуьнан дахар хир ду хьуна, цо дуьнен чу дӀахьуш хила долуш цуьнан дахар готта дахар хир ду цуьнан. فلا يعرف الطمأنينة ولا الراحة, синтем хаалур бац цуьнан, паргӀато хир яц цуьнгахь. وينفق ماله عند الأطباء وفي المستشفيات, и шен даьхни мискачу нахана хьакъ дӀа ца луш хила долуш и даьхни АллахӀ Дала лоьрашна, больничкашна хьовзадойтур ду цуьнга. لأنه منع الزكاة وحق الفقراء, хӀунда АллахӀ Дала цунна дуьнен чу бечу бекхамах цхьа бекхам бу иза, мискачу нехан хьакъ цо сацийна дела. Мискачу нехан хьакъ цо сацийна дела, и АллахӀ Дала фард дина хила долуш долу и закат цо дӀа а ца делла дела. فحرمه الله طعم الحياة, цундела АллахӀ Дала дуьнен чохь долуш долчу кху дахаре, ирсе дахаре чам хьаоьцур бу цуьнгара, и чам хаалур бац цуьнан. Цундела боху сийлахьчу АллахӀ Дала: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Милла валахь а, шен даьхнангахь бӀаьрмециг хилийна, мискачу нехан хьакъ дӀа ца делла, сагӀанаш ца делла хила волуш волниг. Эцу эхартахь долуш долу шен хин до и дича, и болх бича шен хин долуш долу диканаш, уьш бакъ ца дина, уьш харц ца дина, уьш Ӏаддитина, Дуьнен чохь шен карахь долуш долчун бӀаьрмециг лийнарг мила валахь а, فسنيسره للعسرى, боху Дала. Ша массо а агӀор хала дерг дийр ду цунна. Массо а хӀума хала дийр ду ша цунна, гатдийр ду ша цунна. فحياتها كلها عسر, иштта волчунна, цуьнан дерриге а дахар готта хир ду, хала хир ду иза, ولا يشعر بطعم الحياة, дуьненна марзо хаалур яц цунна. Дуьненна синтем хаалур бац цунна, وإنما هو في فقر, баккъала миска стаг ву иза. حتى وإن ملك الدنيا من مشرقها إلى مغربها. Мах барехьа, мах бузехьа кхаччалц и дерриге дуьне шен карахь далахь а, хӀетте даг чохь миска ву иза. لأن البخيل بالزكاة, хӀунда аьлча Дала фард дина тӀедиллина хила долуш долу закат шегара и догӀуш долуш, цо и ца делчи, لا هم, иштта волчунна цхьа а сингаттам, бала, цхьа а кхетам, ойла ма яц цунна, إلا جمع المال, шен даьхни гулдар бен. فهو يعذب في الدنيا بجمع المال, АллахӀ Дала и даьхни гулдойтуш, и даьхни кхачам ца хуьлуьйтуш, иштта хаьхкина, хаьхкина, хаьхкина вуьтур ву иза. Оцуьнца Ӏазап лур ду цунна, ويعذب عند الموت بفراقه لهذا المال, оццул шен дукха дезаш, шен дерриге дахар, и даьхни гулдан гӀерташ, къахьега хила волуш волу а, оцу даьхнех Дала дӀакъаставарца юха а дуьнен чохь кхин цхьа Ӏазап лур ду цунна. ويعذب يوم القيامة, кхана долчу къематдийнахь Дала Ӏазап лур ду цунна, шена хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь. فسأله عن هذا المال من أين اكتسبه وفيما أنفقه. ТӀаккха АллахӀ Дала хоттур ду цуьнга: мичара даьккхира ахь, мича агӀо хьовзадира ахь ас хьайна делла хила долуш долу даьхни, аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ву, и дӀахӀоьттинчу хенахь хӀокху диъ хаттар даза вер вац иза, диъ хаттарна жоп дала дезар ду цо Далла хьалха. Царах долуш долу хаттар шен хӀун ду? Даьхни хьуна мичара делира, и даьхни ахь мича агӀо хьовзадира аьлла. ومن عذاب الدنيا أيضا, иштта дуьнен чохь а и закат шегара догӀушехь, и закат дӀа ца луш волчунна хиндолчу Ӏазабах ду хьуна, нагахь санна и закат ца луш, и веллехь, тоба а дина, цо нисвелла кхидӀа шен закат дӀаделларг-м юкъара ваьккхи вай. Амма и хӀетте а ша валлалц и закат дӀа а ца луш, и дала а дезаш висина хила волуш волниг а, АллахӀ Дала нифакъалла лур ю цунна. Дала Ӏалашдойла вай мунафикъаллех. ومنهم من عاهد الله, Дала Къуръан чохь боху: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. АллахӀ Деле доьхучу хенахь, Делан чӀагӀонаш еш Деле дехара цара, хьан вазаллий чӀагӀонаш ма йо шаьш бохуш, нагахь ахь тхуна даьхни лахь, ахь тхуна таро яхь аьтто бахь, оха сагӀанаш а лур ма ду, тхо хьан цӀена лайш хир ду бохуш, Деле иштта дегӀа а доьхуш, даьхни дехара цара Далла чӀагӀонаш еш. فلما آتاهم من فضله, тӀаккха Дала оццул шега дехча, цара иштта чӀагӀонаш йича, АллахӀ Дала царна даьхни делира. И даьхни шайна деллачу хенахь, بخلوا به, иштта шайга Дала делла хила долуш долу даьхни бӀаьрмециг йира цара. وتولوا وهم معرضون, уьш дӀабирзира шаьш аьллачуха, шаьш нийса новкъехь а хир ду, хьан цӀена лайш а хир ду, мискачу нахана гӀо а дийр ду бохуш хила долуш шайн чӀагӀонах бухабевлира уьш. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. Цара харц лелар бахьана долуш, шаьш аьлла хила долуш долчунна тӀехь уьш шек ца бовлар бахьана долуш, шена йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш цара кхочуш ца яр бахьана долуш, АллахӀ Дала даг чу мунафикъалла елира царна боху. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. فيا مانع الزكاة, ай закат ца луш верг, إنك تسير في طريق يوصلك إلى النفاق، تب إلى الله, тоба делахьний, ай закат дала а дезаш, закат ца луш верг, мунафикъалле хьо озош хила болуш болу некъа тӀехь ву хьуна хьо, закат хьо луш вацахь. وإن أصبحت منافقا, хӀетте а и закат дӀа ца даларца, нехан хьакъ, миска нахан хьакъ дӀа ца даларца, оцу хьолехь хьо висахь, тӀаккха хьоьга мунафикъалла хьакхалахь, خسرت الدنيا والآخرة, дуьне а, эхарт а дакъаза делехь а, وذلك هو الخسران المبين, баккъала а дакъазалла иза ю-кх боху. Иштта дуьнен чохь АллахӀ Дала и бекхамаш бу хьахийна. أما عذاب الآخرة, амма эхартахь хиндолуш долу Ӏазап. Нагахь санна закат ца луш хиллехь, дуккха а шайн даьхнаш долуш, шайн даьхнех закат ца луш хила болуш болу нах, فاعلم بأن هذا المال, цунна хаийла, и даьхни, и цо гулдина хила долуш долу ахчанаш, даьхнаш, массо а хӀума, ستتحول عليه يوم القيامة إلى ثعبان أقرع. Кхана долчу къематдийнахь цуьнан дерриге даьхни хьа а далийна, АллахӀ Дала цунах цхьа йоккха текхарг йийр ю аьлла. تأخذه بشدقيه تعذبه. ТӀаккха шен шина мочкъалца шен бага хьа а лаьцна, кадетташ, оцу даьхнех хила болуш болу и боккха текхарго хьазап лур ду цунна. وتنتقم منه, цо дуьнен чохь мисканийн хьакъ дӀа ца далар бахьана долуш, АллахӀ Дала чӀир йоккхур ю цуьнгара. Текхаро чӀир йоьцур ю цуьнгара, تقول لك, цо цуьнга эр ду-кх: أنا مالك, со ду хьан дуьнен чохь хила долуш долу даьхни, أنا كنزك, ахь дӀалачкъийна латтийна хила долуш долу хьан даьхни ша ду, хьан хазна ша ю бохуш, иштта хьийзор ву и стаг. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله. Хьуна ма мотталахь, АллахӀ Дала шен комаьршо йина, шен даьхнаш делла хила болуш болчу наха бӀаьрмецкалла йичи, هو خيرا لهم, царна дика ду ма мотталахь хьуна, بل هو شر لهم, муххале а царна гӀо ду хьуна иза. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Цара дуьнен чохь кхо адина, бӀаьрмецкаллина гулдина, шайгахь дитина хила долуш долу и даьхнех кхана долчу къематдийнахь ша царна коча уллур ду иза аьлчи, цуьнан тафсир деш, коча уллур ду аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду те аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь вайн кхин тӀе билгалдаьккхина иза. من آتاه الله مالا, АллахӀ Дала шена даьхни делла, فلم يؤد زكاته, цунах закат догӀуш, и закат цо дӀа ца деллехь, مثل له ماله شجاعا أقرع له زبيبتان يطوقه يوم القيامة يأخذ بلهزمتيه. АллахӀ Дала оцу даьхнех цхьа йоккха текхарг йийр ю, шен шиъ моӀ йолуш, оцо тӀаккха шен кадетташ хьийзор ву иза, цо эр ду цуьнга: أنا مالك، أنا كنزك, со ду-кх хьан даьхни бохуш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамел тӀечӀагӀдеш, вай йиц дийцина хила долуш долу и аят дийшира: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله. Дала шайна делла даьхнех бӀаьрмецкаллина хила болуш болнаш, цара бӀаьрмецкаллина и даьхни шайга гулдича царна и дика ду ма мотталахь, царна гӀо ду хьуна иза, кхана долчу къематдийнахь ша царна коча уллур ду хьуна иза бохуш дерг, АллахӀ Дала цунах саьрмик а бина, и цунах хьаьрча а хьаьрчина, цо кадетташ хьийзор ву бохург ду иза. АллахӀ Дала жоьжахатина Ӏалашдойла вай. فاحذر أيها الغني, ай, хьайгара закат догӀуш верг хьо ларлолахьний, أن يتحول هذا المال إلى عدو, хьайгахь тахана долуш долу даьхнех хьайна мостагӀа хиларх ларлолахьний, يعذبك يوم القيامة, кхана долчу къематдийнахь цо Ӏазап лур ду хьуна, цо эр ду хьуна хьоьга, хьо хьийзош, хьуна кадетташ, хьо хьаьрчина а долуш, أنا مالك, ша хьан даьхни ма ду, ша ахь гулдина хила долуш долу даьхни ма ду, бохуш, цо хьуна кадеттар ду хьуна, ларлолахьний. اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайна луург-м де, амма аша дийриг ша дерриге хууш ву ша, цунна бекхам бийр болуш ву ша. وإن كان الإنسان, иштта цхьа Ӏазап и ду кочан даьхнех саьрмик а бина, цуьнан кадетташ хьийзор. Аса эхартахь хила долу шолгӀа Ӏазапех, жоьжахатин цуьнан хила долу шолгӀа Ӏазапех ду хьуна, цуьнан деши, дети а, цо дуьнен чохь луш хила долуш долу и деши, дети а, тахана долуш долу ахча а, цуьнах АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь аннаш дийр ду царах. И аннаш муха аннаш хир ду аьлчи, цӀарула цӀе дина эчиг дуй, и эчиг санна цӀе дина аннаш хир ду уьш. Жоьжахатино цӀе дина хир ду уьш, فيكوي بها جبينه وجنبه وظهره, тӀаккха АллахӀ Дала оцу даьхнех дегӀан аннаш а дина, хилийтина, уьш цӀарула цӀе, уьш дагийна цӀе делла хир ду уьш, цӀе дина эчиг санна. ТӀаккха цуьнан хьажа тӀе а, цуьнан агӀонаш тӀе а, цуьнан букъ тӀе а, массо а агӀор цуьнан и вагош цуьнан тӀелетор ду уьш. هذا في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Иццахь долуш долу иштта дахар, иштта Ӏазап а моццул лаьттар долуш ду аьлчи, иза ду хьуна лайшна юккъехь хьесап дечу денахь. Эцу цхьана ден чохь иштта Ӏазап лур ду цунна, эцна даьхнех а цӀе дина, аннаш а дина, эцу аннашца массо а агӀор воттур ву иза. И аннаш шала ма-деллинехь юха цӀе деш, иштта Ӏазап лур ду цунна. Иза ду цхьа де. Мел де ду иза аьлча, адаман хьесап дечу хенахь, эцу ден чохь иштта Ӏазапехь хир ву иза. И хьесап деш долу де мел лаьттар ду аьлчи, дера ду а, 500 эзар шо. АллахӀ Дала оцу чохь оццул дахлур ду цунна иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله». Дуьнен чохь дешех, детех шен канзин, иза шен сокровищина, иза хьан къайлаяьккхина дӀа а хьулйина, цуьнах Делан некъа тӀехь напхин, сагӀин, закаташ дӀа а ца луш хила волуш волниг, «فبشرهم بعذاب أليم». Ахь царна кхаъ баккхалахьний, царна лазош Ӏазап хир ду алий. «يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم». Иштта доккхахь ма-аллара, АллахӀ Дала оцун даьхнех аннаш дина, и аннаш цӀарула цӀе а дина, оцун царна а дилханаш доттур ду цуьнан. Цуьнга бохур ду тӀаккха иштта Ӏазап лучу хенахь: «هذا ما كنزتم لأنفسكم». Аша дуьнен чохь хӀара шуна тӀеӀуьттуш хила долуш долу, хӀара цӀе дина хила долуш долу хӀара аннаш, хӀара шуна Ӏазап луш хила долуш долу хӀара аннаш, дуьнен чохь аша нахана гӀо ца деш, сагӀа а ца луш, закат дӀа а ца луш, аша гулдина, хьулдина, дӀа а даьккхина, къайла а даьккхина, лаьттина хила долуш долу шу даьхни ду шуна. «فذوقوا ما كنتم تكنزون». Тахана, аккха шаьш динчунна, аккха шаьш гулдина хила долуш шайн даьхнин царна Ӏазап Ӏовса аша аьлла. Цундела, бусалба вежарий, 200 эзар, 225 эзар хьалдаьлла хила волуш волчуьнга закат догӀу шуна, миллионаш ца деза шуна закат дала. Оцул хьалдаьллачул тӀаьхьа, и хьан шеренга даьллехь, я хьан хӀоккхул барамехь бежана далахь, хьан хӀоккхул барамехь уьстагӀ балахь, хӀоккхул барамехь эмкал ялахь, цу тӀе закат ду шуна дӀадала дезаш, и вай дӀа ца деллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вайна иштта хьахийна Ӏазапаш ду, Дала Ӏалашдойла вай балхах. ТӀаккха и делла хила болуш болчарна хин болуш болу дика белхаш вай хӀокхул хьалха хьехамехь бийца а бийцира. Закат дӀалуш хила болуш болу нах, сагӀанаш дӀалуш хила болуш болу нах, мискачу нахана уьш сагӀа луш хила болуш болу нах, уьш кхана догӀучу къематдийнахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамашна юккъехь кхел ечу хенахь, адамашна юккъехь кхел ечу хенахь, АллахӀ Дала дуьнен чохь цара закаташ далар бахьана долуш, цара сагӀанаш далар бахьана долуш, АллахӀ Дала шайн сагӀанашех ӀиндагӀ а дина, оцу ӀиндагӀ кӀелахь латтор бу уьш адамашна юкъахь кхел яллалц аьлла, оццул чӀогӀа бийцина бу шуна дуьнен чохь сагӀанаш луш, дуьнен чохь закаташ дӀалуш хила болуш болу нах. Малх тӀебалор бу аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И малх тӀебалийначу хенахь берриг хьацаршкахь хир бу, чӀогӀа йовха хир ю боху оцу денахь. Вайн массарна а гун долу де ду иза. Амма цхьаболу нах АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь гулбийр болуш бу, шайна ӀиндагӀ а дина, шайн дуьнен чохь шаьш дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат шайна ӀиндагӀ, отдельно ӀиндагӀ долуш хир болуш бу, дуьнен чохь сагӀанаш луш, закаташ луш хила болуш болу нах. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш хьадис юха карладоккхуш боху вай, дуьнен чохь сагӀанаш луш хила болуш болу нах, кхана догӀучу къематдийнахь адамашна юкъахь кхел яллалц, АллахӀ Дала ша дуьнен чохь сагӀанаш луш хила долуш долу и шен даьхнех ӀиндагӀ а дина, оцу ӀиндагӀ кӀелахь латтор ву иза аьлла-кх. Цхьа а йовха хьакхор яц цунна, гӀайгӀане хир вац иза, сингаттаме, балане хир вац иза. Цундела дукха даьхни дац АллахӀ Дала вайна тӀедиллинарг. Ахьа 2-8 процент оцу хьан даьхнех, хьан деллачохь велахь миллион, масалан, миллион далахь, 25 эзар ду иза, дукха-м яц-кх иза. Хазахета, оцу мискачу нахана дог хьастархьама дала мегар долуш ду иза. ТӀаккха даьхнаш долуш нах бу вай, арахь бу, кхечахьа бу, хьан даьхни тӀехь, царах хьайн мел хӀун йогӀу хьаьжа, закат дӀадала деза. ТӀаккха закат хьахийча хенахь, ша верриге цхьа шина-кхаа стаге бӀаьргаш къездеш Ӏавайта хьуна. О, закат дохуш дуккха а бу шуна чохь. Ца луш дуккха а бу шуна. Шайн закаташ дӀалуш хьуна, АллахӀ Дала тӀедиллина Делан фард ду шуна. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Шен элча везар лойла вайна. Шен дин дезар лойла вайна.